Sırada ne vardı? Yenilenen bir amaçla yolculuklarına devam ettiler. Vadi artık daha az korkutucu görünüyordu, ay ışığı daha yumuşaktı ve huzur vericiydi. İlk korkularıyla yüzleşmiş ve başarıya ulaşmışlardı. Kalplerinde yeni bir cesaret yeşermişti. Dostluğun ve birlikteliğin cesareti. Sıradaki krater farklıydı. Diğerlerinden daha büyük ve daha derindi. Soğuk bir korku yayıyor gibiydi. Sanki içindeki karanlık etrafındaki havayı donduruyordu. Ben burayı sevmedim. Kötü hissettiriyor. İçimde bir ürperti var. Leyla tereddüt etti. Adım atmak istemiyordu ama bir şey onu çekiyordu. Demir'in her zamanki neşesi kaybolmuştu.